hnoi. Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie daaih naaiv norm laangz, yie daaih norm laangz lorz deix dien ndie, daaih norm dorngx lorz deix ndie nor yie buatc norm dorngx naaiv norm laangz naaiv ninh mbuo zuangx deix zaah naaiv camv haic nyei. Oix zuangx deix zaah naaiv camv haic nyei nor yie ziux deix dien, yie oix ziux dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo caux yie mangc oc. Dongh norm laangz naaiv se ninh leih yie mbuo laangz, leih yie mbuo norm laangz wuov nangc go. Guonv nor yie yietc liuz yiem wuov zanc faix taux ih zanc nor yie maiv gaengh daaih qiex, hoc yie maiv gaengh daaih qiex. Ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc yie daaih naaiv lorz deix dien ndie, yie dapv zengv yie ziux deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo kaaix caux yie mangc gaax oc, mangc gaax naaiv norm laangz. Dangh aengx yie aengx ziux wuov norm drone wuov daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc, mangc gaax yiem wuov yiem guaax hlang mangc nziec, mangc gaax norm laangz se ninh se fungc deix nor nzueic dangh oc. Dangh mbuo kaaix mienh muoz caux yie mangc. Hnangv naaiv yie dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mangc deix wuov ninh mbuo zuangx zaah naaiv. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, nzuqc baav hnoi deix yie hnoi deix ziux daaih ninh maiv nangc kuh mangc orqc, ninh aengx ba'laqc nziang zimx ndaangc mingh. Naaiv mbuo kaaix muoz-doic mangc, dongh deix mv deix se zaah oc. Wuov an deix zaah se kaaix wuov ganh buoz-miuh oc, ganh buoz-miuh ninh mbuo zuangx daaih. Naaiv mangc daaih se kuv gaeqv liuz yietc nzunc naaiv ni. Dongh hnangv haiz mienh gorngv, haiz mienh gorngv ndau se ninh mbuo zuangx camv, zuangx zaah camv nor, guonv nor yie mv gaengh daaih qiex. Naaiv ih hnoi naaiv dapv zengv naaiv za'gengh buatc taux ndau ninh mbuo horpc zuangx zengv nyei. Hnangv mbuo wuov jiex yie mbuo laangz nor, maiv zuangx, guonv ndau naaiv norm laangz, naaiv norm laangz naaiv heuc zoux zaah baengh. Zaah baengh za'gengh ndau wuov zaah zuangx daaih camv haic nyei orqc. Naaiv lorqc, deix se yietc kaaix zaah oc, mbuo daaih hopv wuov, mbuo daaih ziemx hopv wuov se dongh deix lorqc. Naaiv mbuo duqv se zuangx duqv lauh deix fai maiv gaengh, guonv zuangx daaih zungv buatc naaiv maiv nangc nzueic orqc, ninh maiv gaengh nzueic, ninh maiv gaengh hlo. Yie qiex hnangv mingh ziux hnangv. Diuh se jauv faaux ndau guaix baengh beiv. Mv deix se hieh daaih taux sui oc, dongh mv diuh se yietc diuh ndie. Naaiv yie faaux ndau daaih ziux deix dien, ndau bun mbuo muoz-doic mangc gaax. Yietc liuz haiz mienh gorngv huaav se zuangx zaah camv, weic zuqc ndau se mbuo gu'nyuoz heuc zoux zaah baengh. Zaah baengh naaiv se dorngx dauh ninh zungv baengh nyei. Naaiv oc, mbuo dorngx se yietc kaaix zuangx zengv zaah ni. Zaah naaiv ninh yaac mv zeiz hnangv lo wuov mbuo nyei dorngx mbuo zuangx zengv hnangv, mv zeiz hnangv wuov jiex wuov Lai Châu xanh fai se huaav ndiev Thái Nguyên nor haic oc. Zaah se za'gengh yietc nzong nzong nyei nor naaiv maiv zeiz. Nzuqc baav naaiv ninh zungv gaengh hlo deix hnangv. Taux hoz daaih ninh hlo daaih ninh zungv hnangv wuov beiv. Naaiv oc, mbuo kaaix mbuo mangc. Deix se zaah naaiv. Yie ziux mbuoqc naaiv hnangv. Hnangv nor yie dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mangc gaax oc. Mangc gaax naaiv norm dorngx, naaiv norm zaah baengh. Ndau se mbuo yiem gu'nguaaic, mbuo yiem gu'nguaaic mangc nziec se ninh se fungc deix norm nzueic dangh oc. Mangc gaax ninh se ziangh maiv ziangh orqc. Naaiv ih hnoi naaiv yie dorh zengv norm fly daaih. Naaiv dorh zengv norm fly cam, za'jang zorqv nzuonx daaih. Hnangv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz caux zengv yie mangc gaax oc. Naaiv yie zungv za'jang daaih, za'jang daaih daauh nzunc hnangv. Naaiv norm laangz naaiv za'jang daaih daauh nzunc hnangv. Mbuo mienh muoz mbuo kaaix caux yie mangc oc.